Dios, qué tensión de postplan, ¿no? ¿Cómo? Stop peeking. Motherfuckers. Justo, llevaba todo el postplant mirando a esa escalera. Sí, está grabado, y está grabado. Ni una asistencia, ha sido eso. Ah, el ruido... el ruido del comer. Lo detesto, en plan, me causa dolor físico. Escuchar a alguien comer me dan taquicardias. O sea, me pongo violenta. Me pongo violenta. Dios, qué pesado.